Lamsogo Shillong tir farmara kobro tude target ni channel ni bukaktai nongna ang lamsogo 15 tarik 7 March 2024 Monday ni salo tini ni salo house line nongna ang rikha 6752 house line abo jara chara tona kaita thungnai mano hit to thungni sagarang na 2/6 ending line ke 4 ending kai anmata jor kai jor 6/2 house line dibo kai ending go 4 bo jor no dibo kai toba nongna kaisa sana musungo anmo channel ka jor bejor ni teibo ang sao jor hingkai norog semano bayasong 0 2 4 6 8 abo hai songkha pasta abo jor kalaio bejor hingkai 1 3 5 7 9 abo hai bejor songkha kalaio hingkai tini anmo tekar nongna anmo Shillong tir farmura kobro tude target ni channel ni bukaktai Shillong tir counter bo kaisa jor bejor nai thungo bayasong norobo saimano aswkhaio jara game play khai tongnaro bo saimano kai Shillong tir counter rok bo kaisa tei jor bejor nai thungo hingkai tini hine ang uansukha tini khai jor house bejor ending wngnani chance kwbang bayasong jor house bejor ending wngnani chance kwbang haino hai tai saklaio ang jor house bejor ending hingkai ang nongno tobo oro ending line no ang jor rikha 4 abo kisa target tongo hinui ang nongno ririkha hingkai tobo ending line bejor wngnani bisi chance kwbang hingkai house line bo jor hingkai 6/2 hingkai bejor hingkai 7/5 rio nongno ang only charta house rio hingkai hit to hingkai 2/6 ang jor no bisi target nai rio 2/6 tini phainani bahut chance kwbang jor house hinui tai ani je uansukmungo ending khai bejor wngnani chance kwbang hingkai jor bayasong jor house bejor ending wngnani chance kwbang bayasong tini jote aswkno 15 tarik 7 March 2024 ni salo hingkai bayasong angto asuk video kolog bo tui maya hingkai tamoni humula ani kaisa busy o tongo tei MB bo kwrui aboni bagui sob somai norog nugmano ani channel ni bukaktai MB kaisa kwrui ni bagui video bara khai norog nugui mana 3 minute 4 minute only abo hai kai video nugui mano norog aboni bagui ang nongno nakarsano tini jote aswkno jor house bejor ending wngnani chance kwbang bayasong nongno haino hai saklaimai kalaifio ani je mote jor house bejor ending hingkai nongno ang jerima tini jote aswkno chara tongkhai norog game play khai naimano 15 tarik 7 March 2024 Monday ni salo hingkai tei like subscribe comments khainani tapukdi bayasong chara tongkhai norog game play khai mano hingkai tini jote aswkno hambai।